Kardom, neli men Deboram Kathar. Aphrangsi Karbi Anglong arat lapen 365 News India kelang arat aphan neli ahin pen kardom pajirlo. Pini nelitum chingki chethan along chophapon alohi do, 20 nong Singhason constituency along rat sai klembangphu, Shri Pradip Teron, alangli nelitum along nangchetongdun do. Alangli ke non hejong nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council labangso abangphu kilik along independent mate jongjong pen kethurdun mate kilik along karjapdun abangphulo. Lasi alangli ahin pen le ilitum bangso pini chingki chethan along chingki ponlonang. Alangli kopi kematha lapen Singhason arat aphan kopi kachinghon kedo lapen hala ruling sorkar kedobom ahut kopi koson aning kephophe pensi alangli jongjong mate independent hoi pen alangli labangso kilik along arjap nangkok ma, lahai kadokave ilitum chingki chethan ponlonang. Lasi alangli ahin pen le damthulonang. Aphrangsi nelitum la 365 News India hoi pen nangliphan la pini chingki chethan along kardom pajir ponlo, kardom. Aphrangsi nangli kopi akamatha lapen kopi ajoine si nangli jongjong pen la 20 nong Singhason constituency along jongjong mate independent hoi pen nangli labangso kilik abangphu kangvai along chepatedun nangkoklo? Neli jongjong pen kamatha labang ke lahenlo. Non kevangji la Vosik niphai nerkep arni abang ke vote kejokji arni lo, lasi independent pen chepatedun abang ke la ning kephophedet kedamtang sorkar, Congress sorkar lapen BJP sorkar sitame ruling bomlo, klem pon bomlo ningkan pho angbong ke la BJP sorkar atum sitame la inglong arat atum ahin an abang ke ongdung abangphu atum pen chingvai chingsai si nelitum abang ning kephophe keklem kedam theklongsi neli ahin pen abang mane arjapdunpo pusi kadokave rat pen chingvai sarsi nelitum non duhu kevang abang ke la election along abang ke chepatedunpo. Jasemet non hejong mate sorkar dobom ke BJP asorkar lo, alanglitum pulo development, development, development. Singhason a constituency along development labangso ahavar ko-an nangkejap do lapen? Development abang ke latum chipu tahai mane isi hini keklem lason do kedo he. Sitame lake bang jok le sorkar do sitame klempo, lake kedamtang pinpur dame UPDS ahut MoS lahai accord sign apotsi la, hala Longnit along sitame stadium, mini stadium sitame kimlo, kimlo ranglo lapen open stage lahai sitame klemlo he, labang ke bang jok le do sitame lake klempo. Lasi labangso pen akaprek jongjong Amarsing Tisso alangli ahin pen EM dobom ahut alangli jongjong pen la Singhason arat aphan kopi klempikang? Keklem abang ke la theklong he nelitum isi hini ke sitame la asai abang oipik lapu jo. Asai abang oipik la nelitum hala pu Khonbamon asai abang atovar abang ke chu kedamtang chiklo joni aphrang ne laso malom klemdam he, la JCB pen pesur damlo. Sitame la inglong arat abang ke lapu anchot abang chokche. Athe ningkreng ahut abang ke laso atovar pasur damdedet sitame aphrang pen sitame dambomlo. Gari abang motor sitame ingdoi ponchot sitame dambomlo. Lapen non abang ke laso pasur damdet aphi sitame kedam un-e ke lapu thaktha. Barikha abang ke la bicheng ahut abang ke gari kepon mas pon-e. Lasi pasur damdedet ateng lo pule hokdet tame. Lasi nelitum abang ke la Singhason arat lapen Khonbamon arat abang ke labangso atovar abang le nelitum kenangji kali. Pasur damlo melo sitame labang la-an sose si selam nangji, ningkreng barikha cheleng phun atovar abang si nelitum kenangsot. Jasemet Singhason ahavar abang ke inglong si kapuri ke-ong. Lasi halaso area along kacharli ahem lapen thoi kedokok ariso yang atum sitame kacharli aphan la rong ateng pen kacharli longji labangso aphuthak kelongne kelonglene lasi nangli jasemet alangli kosonsi laso kacharli bom ariso yang atum aphan kosonsi rapdun nangji labangso aphuthak nangli ahin kopi pupo? Laso labangso kerap nangji abang ke lapulo, kacharli ahem abang ke nangtum sitame dam tahailo, theklong tahaipo. Inglong ahavar abang ke non pini arni an sitame la LP school pen abhere abang ke ave, ME an ta ave, lasi LP school chot abang ke nelitum la inglong arat sitame chokchelo. Thek aphrang paphrang dun nangji pute school kacharli ahem lahai kenangsot apotsi non kevangji lang arni abang ke bang mane neli le arjapdun thek pusitame chokdet pulote neli lahai si klem pi ponpo lapen bang jok le bang sitame klem pon nangpo labang ke neli ahin pen choningri pon. Mane la jitu niki alangli Amarsing Tisso mate BJP asorkar pen keklem kedam abang ke nanglitum abang ke, nanglitum ko-an ma kelong nangji laso ateng longlelang. Lalo ke dei. Long-ik lang lake bang jok theklonglo ke. Tangte nangli labangso abangphu kangvai along kehaidunji aphan ko-an aphai an long pensi nangli haiji pusi lapuson ning chethedun nangli? Labang ke neli kedamtang sitame than pachini ponlo, kedamtang along sitame la ongdung vote pen kelong pon itum la 5000 bak kelong ponji pusi chema kha, kha do. Athe BJP sorkar non chari bom atum aphan sitame ongdung arat ke aning kehanghe mane aning kekroikre, aning chethe kavedet ajoine ongdung atum nelitum along vanglo. Voiphit sitame athak bang cheklang ahe sitame arlo joijoi pen bang ongdung atum vanglo, chepokdunlo. Jongsi nangli labangso akilik haidundetlo pulo tangte Singhason arat aphan kechengsi abang kopisi nangli matha pon, kopisi klempiji? Kechengsi abang ke neli lalo, development ahin abang ke kenangsot pusi la patta ta inglong asor arat abang ke nelitum inutnat ta avedet lang pule ahok dam tame lapen tovar ta kenangsotlo, tovar me lang, school lahai sitame neli klem ponpo an abang ke la kengkam chor ponpo kemesen aphan, angsong kepon thekji aphan abang ke. Teron Sahu nangli mesen mesen alamthe lapen nanglitum ahavar apharman nangli karjapdun labangso aphuthak nelitum kadokave ta ning aronglo. Lasi nangli jongjong pen kamatha alam nelitum la 365 News India labangso kelang mate Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen kopi pachini ingtung dolang? Neli ahin pen Singhason arat lapen Karbi Anglong arat aphan pachini ingtung abang lahelo. Athe kedamtang pen anta ne pinpur me Singhason along abang ke kachingthur abang ke amuk theklongle pinlang lapen isi pinpur me Singhason sitame Karbi Anglong pen ke nongnam chethang klong adim lo lapen Karbi Anglong headquarter Diphu pen sitame Singhason ta isi kateboknei constituency lo sitame pini arni anta develop un-elang abang theklongdak klardak alam bangphutin sitame chinilo. Lake pi apot ma pulote la non kedamtang chuning aningkan sitame la along along abang ke town sitame declare lo. Sitame Longnit ahavar along abang ke, Longnit abazar along abang ke pini arni an sitame town ta man melang. Lasi la abang ke klardak lo bangphutin sita develop lelang abang chinidaklo. Lasi neli ahin pen kipu neng abang dolang sitame la inglong arat abang bisikoi abang ke la methang sitame kesung methang chini pensi nelitum sitame non karjapdunlo. La hala pinpur me la mo pen ilitum chethanbomlo Hanse Sangho in Jinu Block sitame alangli EM CEM atum kelangle ajoine pensi pini arni hadak alangli sa inut asarpi hemepi aphan sitame alangli rap ponlo. Lahai ke ningduk meme alam lo. Lasi alangli le kerap nangji abang kali, ahokpet abang ke la abang ke arpu do, la EM alanglitum si, EM MAC atum si la komat ma Singhason pen elected abangphu atum si lake kachelang nangji abangphu lo. Apotsi neli ahin pen alanglitum aphan sitame lahai keklem kledet ajoine neli ahin pen sapso abang ke bene pinrem ponlo alanglitum aphan. Choro-ik pilo Prodip Teron asangho nangliphan, the nangli Singhason ahavar pen kopi ajoine, kopi akesung, lapen rat aphan kopi klem dampiji nangli labangso klardak pen chethan pajumi thek apot, lapen Karbi Anglong arat, mate Singhason arat apharman nangli karjapi do apot, labangso kachesong, mate labangso ka abangphu kangvai along nangli kilik kachepatedun, labangso mesen mesen pen nangli chepatedunji aphan lapen ongdung avut pen nangli kachepate kehaidun thekji aphan nelitum hirjubi nangpidunlo, lapen pini kachingki chethan abang ke nelitum la-ansi ington pon-iklo, kardom.